Bơni abih bang ayŏng adơi, met wa ƀuôn sang anih tơjĕ hăng tơlơi mơdung, tơlơi yet lĕ anai, rơkâo khăp pap abih bang, abih bang. Biă mă ñu mơguah, laih anŭn mơi mơdung tơlơi yet lĕ anai samơ̆ kơ tơlơi gun tăk bruă met wa. Tơlơi yet lĕ anai lĕ jing mơi mơdung kơ tơlơi hơdră kơ ƀing mơnuih tị nạn pơ Thái Lan anai, wơ̆t lu anih mơkăn tui čang hmang kiăng kơ hmâo tơlơi rơngai. Yua anŭn yơh, met wa. Ta hơdip lŏn ala anai, tơdah ta hmâo tui duah, tơdah ta hmâo tui lăng ôh, ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi ta kơƀah met wa. Anŭn yơh bruă kơ ta ngă, ta khŏm hmâo kơ ku. Laih bruă kơ ta nao, ta khŏm dŏ kơnang jơlan. Ta anăm hmư̆ tui kơ tơlơi pơhiăp ôh, ta mưn kơ ta pô hiư̆m pă lĕ. Bruă kơ ta ngă. Anŭn ta thâo jing yơh. Anŭn tui kâo pô met wa, lu arăng mưč mač, arăng ñik ñak, kâo tui Rơmah Lâm. Ñu mưč mač. Laih dơ̆ng nick Facebook ñu lĕ anai hiam jăk, mơnuih hiam jăk, ñu mưč mơ̆n. Laih Y Xuân Mlô, ñu mưč mơ̆n, ñu ñik ñak kâo. Laih dơ̆ng Việt Hữu, anai Việt Hữu dơ̆ng ñu dưm anai. Hlâo dơ̆ng ñu dưm Đêga Tây Nguyên. Anai ñu pơplih Việt Hữu dơ̆ng. Anŭn tơlơi anai lĕ kơ ƀuh ñu mưč, ñu thâo krăn ôh kơ ñu pô lĕ. Pơ ayŏng adơi plơi pla ta lĕ anŭn ta hơdip, ta ngă bruă mrô sa, ta anăm băng kơ arăng ôh. Ta băng dŏ hmâo yua, dŏ thâo djru, dŏ thâo pơklaih kơ ta. Anŭn bruă ta thâo băng. Tui kơ ta dŏ tị nạn anai met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Hlơi ta kơnang? Kơnang kơ UN. Rơngiao mơ̆ng UN lĕ, ană tring ƀuôn sang ah, ƀu hmâo pô hlơi ôh tui kiă kriê ta. Tơdah ta lĕ tổ chức pơ rơngiao dih, tổ chức anai, tổ chức dih, tổ chức ñu kơnơ̆ng hmâo thâo pơhiăp, juh lŏm prăk ih, djru mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, dram gơnam ih đôč. Samơ̆ ñu kiăng pơklaih ih lĕ ñu hmâo tơlơi dưi ôh. Yua kơ kâo kiăng ruai tơ anŭn lĕ, hmâo tơlơi dưi lĕ ñu hmâo prăk. Ñu djru, ñu yom thưr tổ chức anai, tổ chức dih. Anŭn ñu dưi. Tơdah lĕ ñu ƀu hmâo rơngiă prăk ôh, ñu hiăp ƀah đôč, ñu djru ih ƀu hmâo tơlơi dưi ôh. Yua anŭn ta dŏ ƀơi anih anai met wa ah, ta ƀuh lŏm ta. Đa amĭ ñu dŏ čar Mi, đa ayŏng ñu, đa wa ñu. Pơ ñu dŏ pơ anai tơdah ta mĭn hăng tơlơi găl ñu kơnang kơ met ñu yơh, wa ñu yơh, nŏng ñu yơh. Ƀu laĭ ñu nao čar Mi. Yua kơ mơ̆ng Kampuchia truh pơ anai đa 7 thŭn, đa 10 thŭn, đa 18 thŭn, ƀiă truh 20 thŭn tah. Amĭ ama čar rơngiao, tuh rơprăk pơ anai đôč, ayŏng adơi čar rơngiao tuh rơprăk ñu ƀơ̆ng pơ anai đôč. Lĕ kiăng anai, tơbiă anai pơ rơngiao ƀu dưi ôh, yua kơ lĕ. Ñu ƀu hmâo Yuan pia ƀu pia Yuan ñu lĕ, ƀu hmâo thẩm quyền ôh. Ƀu hmâo tổ chức ôh či. Yua anŭn kâo mơi mơtă ruă ruai kơ ană ƀuôn sang, brơi abih bang, brơi dơ̆ng băng UN. Sa. Dua, tơdah met ta ayŏng ta wa ta dŏ čar rơngiao. Ñu hmâo tơlơi kông ngăn, brơi ñu nao bưp ƀing pôl mă bruă. Hăng ñu iâu tổ chức nhân quyền thế giới. Ƀing ñu iâu tị nạn. Djru tị nạn, ƀing anŭn trŭn nao. Samơ̆ nao pơ anŭn lĕ, anŭn djơ̆ mă ih dưi ruah, ih lĕ ôh, sang kâo ruah pô anai kâo dưi rai. Pô dih kâo mă, pô dih kâo mă. Ih ƀu hmâo quyền ruah ôh či. Prăk ih djru arăng mă, samơ̆ lĕ ih kiăng ruah, ih hmâo tơlơi dưi ruah ôh, či ruah anŭn jing hội đồng. Ƀing rơpul. Anŭn ñu ruah. Ƀu djơ̆ tui lĕ hmâo prăk kâo ruah mă ană kâo anai, ruah mă adơi kâo anai, ruah amĭ kâo anai, ruah kơ adơi, wa kâo anai, ană kâo kiăng tơbiă kơ Mi dưi. Ñu dưi tơ anŭn. Hmâo hội đồng lĕ ñu hmâo ruah mơnuih ôh. Tơlơi ruah mơnuih lĕ UN, ñu sắp xếp kơ tih. Ană tring ƀuôn sang. Anŭn yơh kơ tơlơi tŭm klŭm kơ mơi yet lĕ tơlơi, ayŏng adơi met wa, brơi ta abih bang, brơi ta thâo pơmĭn. Amăng tơlơi hơdip, laih dơ̆ng amăng bruă mă. Tơdah ta ƀu thâo pơmĭn ôh, ta ƀu blŭ ƀu mă tơlơi rŭng, ih ƀuh ră anai. Đa lĕ kơpul anai lah, tlaih, đa kơpul anai lĕ djơ̆, kơpul anai lĕ đaŏ, kơpul adih ƀu hiam ƀu djơ̆. Abih bang tơlơi tlaih, tơlơi hiam, ta ka pơtơƀu či. Tơ kiăng laih bruă anŭn mơ̆ng ih ƀuh yơh. Kiăng laih arăng iâu laih. Kiăng laih arăng ih ƀuh laih. Mơ̆ng anŭn ñu djơ̆ yơh. Anai ta ih mă anăm ih mưč mač pô dih pô anai ôh. Anŭn tơlơi ta dŏ tơ kah lian anai sui thŭn jun blan yua mơ̆ pă. Hmâo tơlơi rŭng. Yua mơ̆ rŭng, yua mơ̆ ta pô. Tơdah ta ƀu hmâo mĭn ôh kơ tơlơi hil nač pơkah khŏp. Ta hmâo rŭng ôh met wa. Ih ƀuh tui kâo pô ră anai. Yua hơget kâo ƀu hmâo ôh dŏ mơnuih tơpul. Yua anŭn arăng lu cộng sản ñu mưč mač ñu lĕ hiư̆m pă rĭm arăng mă lĕ ƀing arăng ƀu mă ƀing ñu. Mă ƀing mơnuih mơkăn soh. Ƀu thŭn mă ƀing pơkŏn, ƀing anŭn yua hơget ta ƀu mă ƀing ñu. Ƀu tăp năng lĕ hĭ kâo kơ công an Thái. Tăp lăng lĕ hĭ kơ mơi, kơ mơi yơh, brơi mơnuih mă ană ƀôn sang. Anŭn ñu lĕ. Anŭn ñu ƀu thâo hiăp ta tơm ƀă. Kơ mơi pô tơ kơ pô ih ƀuh, kơ mơi mơ̆ dŏ tơpul ôh. Ta kơ tơpul arăng mă mơ̆n. Mơ̆ng tơpul arăng mă yơh. Yua anŭn kâo thâo abih bang bruă pơtĭ ană. Ƀu djơ̆ mơnuih ñu yua kinh tế ôh. Pơ ayŏng adơi met wa plơi pla ta lĕ, kiăng tơlơi dŏ mơnuih ngŭm kah. Hmâo bruă mă, dah hmâo bruă jak bia, dah ƀu thâo Thái pơtô bia. Anŭn tơlơi phiăn Jrai ta mơ̆ng đưm ƀơi, ƀu djơ̆ bruă anai ôh. Anŭn tơlơi arăng mă mơ̆ng djơ̆ hrơi arăng kiăng mă ta anŭn, arăng mă hơčô, arăng mă abih bang. Mă abih bang, mă tŭm klŏm pô yơh. Anŭn lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Yua anŭn sa tơlơi hrăm kơ abih bang ta, tơlơi hơdip kơ ta ră anai, brơi ta thâo. Ih dŏ tơlơi rơngai ñu phara mơ̆n, ih dŏ tơlơi kơnăp ñu phara mơ̆n. Anŭn lu tơña yua hơget ƀing ih dŏ ƀing ih sui laih. Ƀing ih arăng ƀu bia anai tah pơ Mi. Yua hiư̆m pă lĕ. Tơlơi bia ƀu bia anai bruă arăng. Bruă mơi đuaĭ kơdŏp, ƀu djơ̆ mơi đuaĭ lĕ. Kiăng kơtưn, kiăng kơtañ anai pơ Mi ôh, ană tring ƀôn sang. Mơi đuaĭ, đuaĭ kơdŏp. Huĭ răm ji. Tui hơdip čar arăng anai tơ mơ̆. Samơ̆ pơtô hmâo tơlơi hơdip grăp rơmô. Tơdah ih nao pơ Mi tih, bruă mơi mă. Samơ̆ dŏ pơ anai Thái anai ih dŏ kơdŏp anai ta kơnăp biă, kơnăp biă. Yua hơget kơnăp, kơnăp ta ƀu dưi mrâo mă bruă jing. Ta mă bruă mơ̆n, ƀơi mông găl ih mă. Samơ̆ pơ čar Mi lĕ ñu tự do. Ƀu hmâo pô hlơi mă ôh. Ih mă bruă pơtih tŭ, pơtih tŭ. Samơ̆ tŭ tlaih tơlơi rơngai laih. Anŭn anai tơlơi tŭm klŏm, lu ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ anŭn đa mưč mač đa lĕ anŭn kiăng nao pơ Mi yơh. Đuaĭ rai pơ Thái. Tơdah ta kiăng nao pơ Mi ta đuaĭ pơ Thái anŭn ta ƀu pơmĭn ôh. Tơdah ih đuaĭ arăng ngă sat, đuaĭ tơlơi juă. Ih tui ih kir. Samơ̆ mơ̆ng plơi Việt Nam tih ih đuaĭ nao lŏn čar Đêga ta ih đuaĭ rai pơ Thái anai pă. Ta đuaĭ kiăng kơ tơlơi mdrŏng sah. Đuaĭ kiăng nao pơ Mi. Hiam biă pơdơi ta mơ̆n. Tơlơi anŭn ih ƀuh laih pơ Thái anai. Wơ̆t ih nao pơ Mi mơsĕ mơ̆n. Pơ Mi ih ƀuh lu ayŏng adơi nao pơ Mi. Yua hơget ƀuh hmâo prăk ôh đa. Yua hơget djai. Tơ lŏn dơr hmâo kơ arăng čuh mơ̆n đôč đa, arăng čuh čai đa. Tơm anai hăng jơnum thâo, arăng thâo ñu kah, arăng tŭ jum kơ ñu, anai dơr kơ ñu, anai čuh kơ ñu. Pơ ƀing mơnuih đa dŏ hơjăn păn ƀu hmâo jơnum ôh, hmâo hơget ôh, arăng thâo, mă arăng ƀu thâo, arăng ƀu jum ôh. Tơ anŭn tơlơi phiăn ană ƀôn sang Đêga. Tơlơi mơi kơ rơlê ruă rơwe. Kơ tơlơi tŭm klŏm anŭn pran jua Đêga ta lĕ mơ̆ng anai pơ anăp. Brơi abih bang ayŏng adơi plơi pla ta thâo plih. Ta kiăng arăng pơkra brơi kơ ta, ta khŏm pơkra kơ ta hlâo. Ta kiăng arăng mă brơi kơ ta, ta khŏm mă hlâo. Ta kiăng arăng hiăp ta, ta khŏm hiăp brơi arăng hlâo. Anŭn kah ñu thâo jing. Anăm pơmĭn ôh lĕ kâo tơgơ̆n kơ arăng lăm pơkra brơi kâo, mơ̆ ta ngă kiăng laih, mơ̆ng thŭn 21. Lĕ truh ră anai ta kâo kiăng laih, kâo ƀu kiăng ngă tơdah arăng, arăng yơh ngă brơi kơ ta. Ta pơmĭn mơ̆, ta hlơi. Arăng ngă brơi kơ ta. Arăng hưt, arăng hmâo hưt ôh ayŏng adơi met wa. Arăng hưt hăng arăng ngă asar pơphao arăng. Arăng hmâo phao arăng pơnah djru dih wă. Pơnah čim dih arăng ƀơ̆ng wă. Arăng hưt phao djă phao arăng pơnah brơi kơ ta anŭn hă. Arăng pơnah Yuan brơi kơ ta ôh. Pơnah, ƀu pơnah yua mơ̆ ta pô. Ta ngă kah, arăng ƀuh, arăng nao pơkah. Arăng nao khă brơi, arăng nao ƀơ̆ng brơi. Ƀôdah arăng khă, arăng nao khă brơi, nao ƀơ̆ng brơi, mơ̆n pô dih ƀu hmư̆ ôh. Hiư̆m pă. Arăng či yua, arăng či mă phao, arăng či pơnah ñu yơh. Anŭn prăk đĭ čar hmâo ñu, met wa. Anŭn anai Jrai New Free bơni abih bang mơi tlaih čun tơ anŭn hăng tơlơi đung, ruă rơwe kơ tơlơi phrâo krăp rơmung ană ƀôn sang ta čang rơmang, bơni abih bang kơ tlaih čun tơ anŭn, mơ̆ng mơnit mông tơm dah đĭ kơ tơlơi ră tơlơi ană ƀôn sang ta dŏ čih. Anih Thái Lan, dŏ čruk jơlan, lĕ dŏ bang pô anai, bang pô adih. Kơkuh bơni abih bang met wa.